Hallelujah, hatchungnung pen. Pau Abraham Pathen, Isaac Jacob Pathen, Jesu, eipuipa ahi e. Christian insung khat semkhompi dia, jalai lah a deilhen nang nahi, lungthim selin Pakai songpum in mi nu lhingset ding nang kahin lheng tai. Lungset tita a nei lhen ahile, numei lunglhom thalho kahi hen lang, lim bang kahin bel ta nei ngailu. Penna chun le jo, yela kahin be. Insung nom khat semdoh Kinem tan, kahin be le go, nei lungset in, ngailutna in eikan khom jing hen, lungsetna in. Tam dingin lunglut tan sakhom utin, hitu gana khotom hoa loge loge amar Tata Point elder pra prarthana kori dibo. Hingjing Pathen le imasau sabal thei. Lungdong soh, genthei te, michonse te, mite taona sa, Pathen nahi jeh in. Namite nasimmo athumnau pe jing. Nachate galham nalai na jinge. Nutia thilpha bol nanun sun ngai poi. আমি বিলাকা খুচি দিনটো আজি দিনে জানুৱাৰী 8 তাৰিখটো আমি বিলাক ভাল পৰা ঈশ্বৰ মৰমটো পোৱা কাৰণে ঈশ্বৰ ফালে পইলাটো মই thanks দি আছে। আৰু এতিয়া যিমান বি জেগা জেগা পৰা ইছ টাটা পইণ্ট বাবুলান মণ্ডলীতে আমাৰ খাংবৈ আৰু বৈকিন তাইবিলাক লগা এক আত্মা, এক গাঁও হ'ব কাৰণে আমিবিলাক ইমান মানুহ জমা হৈ আছে। এইটো কাৰণে তাইবিলাক আজি আমি ইমান মানুহ জমা হৈ কেনে তাইবিলাক ফালে পইলা পৰা আলাগ আলাগ থাকিছিলে, লেকিন আজি পৰা তাইবিলাকতো এক গাঁও আৰু এক আত্মা হ'বলৈ আছে। যীচু লগতে বিচাৰিব, এতিয়া আহি প্ৰাৰ্থনা কৰিব। Praise Lord, praise Lord, praise Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. প্ৰভু, তপালা ধন্যবাদ চম। তপৈ স্বৰ্গৰা পৃথিৱী আকাশৰা পাতাল চা। le pai jouse. Lei loupina ho. I ka kipat nai pe thei lou. Jesu alaiya um jing hen. Tun aban cha lutin, inneite phat anei toh dungjuiyin, tun inneite phat chu ipe tauvin ahi. Tuni nikho a hitobang kin loupi tah tohdoh theina thahatna le nikho pha eihin peh a Pakai Pathen thangvahna kahin pe ahi e. Chun, tuni nikho a ka kin loupi tah uva hung kalsong u le nao, haosa hihen, houlhacha ho hihen, tile mimal hijongle, insung mite hin ajou jai in ka welcome jou pouvin, salam jong ka bol jou pouvin, hijongle, insung mite thalheng in, keima insung mipa hinan, nabonchauvin Pakai kum sem kum sang thah toh kilhonin, salam kahin peuvin ahi. Abanin Pu C. Changsan ama jong hi, hiche mou kana don ding uva hin, Pathen henga aman phatecha taona in amanpeh in alhah toh ule. Ka chenau jong alamjang in ama jal in thil kibolna kitong ho lolhinna um jeh in, Pu C. Changsan chung jong kipa thu sei chimlou kaga sei uvin, hichun insung miten ama jong hi pon khat kaga silpeh nom uve. Thilbol u hi shortcut, shortcut a kan bol jeng hi, phat hi sot ding hi. Abana aloinu va. Tin le anu jong. Mai Manipur langa kona ma he ka unu he. Pa khut in hung kisan le phan te. Abanin, San la phan te. Sempa Upa Pathen chu thangvahna kape in, chuteng le chulai khosung muna hung kalsong a eingailu a, Minister ka u Father pu ahin, ateng atohkhompi Pastor ho, khotina Pastor ho jouse, chuban kit in khotina haosa ahung kikhom, nute langa lamkai, teng le khosung mite, nilhah hung kikhom jouse, neingailutna ho hi kavetna ahile kakipah behseh jengin, nabonchau jal in i Pau Pathen chu avel vel in loupina kape e. Tuni jingkah phat hin kei chun program ho chu kaga ve in ahile, keiho inneite phat chu, anukhah lam tah a hung hi le kadei hin ahinla, amasapen chun kahung chan u le, imacha kigotna manphat jong chu um thei tahih in. Hijongle, gelkhel hijongle neingaidam uvin lang, kaga seidoh nom chu ahile, tuni nikho a kin loupi tah kahin gon u hi, keiho seh seh gon hihen lang hile, hitobang hichan gei dinmun hi kaphah lou diu ahin. Sah le lhanga u le nao, sopi, nu le pa, loi le gol, insung mite ho, Pathen nahetna jal u, neingailutna jal uva hitobang phat ho hi lhasam neo louva tonglha ding le chelha ding hi loupi tah mai ja, toh molso thei dinga neihung lhatpeh ho hi kangaito le loupi kasa mama jengin, nachung cheh uva insung mite minin seijou lou, kipa thu boncha chung uva kahin phong kit in ahi. Achuteng ahile keima insung mi themkhat houlimna kaga nei nom in, keiho hi ahet chang chang chun neihet diu ahin, ahelou sopi u le nao um kikhom mihem tampi in jong, ahelou na um diu ahin. Keiho hi tile, kisei jeng henlang le, Nepali kahiuvin na. Nepali sunga kanu hi, kanu, katehpinu hin hile, iti ti ding ham, vangset jeh ham ahi, ji hi ni vei ana nei jin, amasa a aman nao ana nei ti di tan tin, ka upau ti tauvin kate. Ka upau, Manipur a kona, ka upau chu ana um tapon, aman jong eina molliam san uvin. Ama chu um hih jongle, achapa, ka upau, Thangboi a dinga, keini a dinga, ka upa pen u, Gogo, ama hi, Manipur boi dan ho iboncha kei uvin ihesoh kei uvin, lam hahsa, kholgam lhatah, ahivang aman jong insunga achate ngailutna jal le insung mi cheng ngailutna jal a, anu an kipui a ahung kalsonna chunga ti ho jong hi, apute ahin, a ute ahin, mun danga kona ho hi, amasapen a hi, phondohna kaga nei diu hin, chu ho jouse jong chu kana sumil hel tauvin. Hijongle, hetkhelna ho, ngaidam kahin thumin, tun, Gogo, a upau hi, khatvei, kaga dindoh sah nomin, khatvei in dondoh peh leu, Gogo hi kipa. Ama hi Manipur lama um ahin, ama hi insunga dinga tu pet dinmun ahi, ka upau hi, ti chu kaga phondoh nom jal a kaga sei hin. Chuban kit in jong, apute langa tampi hi aum uve. Kapute u hi atam atam, kei langa kona dinga, Thangboi a dinga, apute hi tampi um a. Ateng le apate langa dinga kona apute tampi um a. Kho gam aboi jeh hin amaho Manipur lama apute hi ahung thei tahih uvin, tampi hung thei pouvin. Amaho jouse thalheng a Gogo hi anu numei hijongle ama hi an kipui ja, anaote cheng toh mi sagi lang ham hi hung kalsong uva ahin. Ateng ahile Nagaland a kona kapa, kei lama gasei ing kate. Kapate jong hi mi thum ana um uvin, Bungsang, Molvom a aum uvin, amaho jong hi tabang program kanei diu ahi, tia hi thu kathot uva ahile. Dammo hahsatna jal a jong chun ahung thei jong, ahung thei hon hin kapa neo teni hi. Tun ahile la ama kapa alai, kapa sat, ama hi kanu ahin puijin ahung kalsong a. Hiche lai kin loupi tah mang dinga ama ilah uva ahung lut thei hon hi kangaito a le loupi kasa in. Imacha jong kasei thei poi, amani jong hi, hijongle mipi lah in kaga dindoh sah nom in, kanu teni chun khatvei in dinpeh leu kati e. Amani chu Nagaland Bungsang khotol a um hon ahin, ngailutna jal a, atu chate cheng lah a hi, tuni nikho a hi hung lhatpeh jeh uvin kipa thu achung hon a kaga sei jou lou kaga phong in ahi. Chuban in Changpijol la apu, tu dinmun a apu alen pen, kei ka upa ti tangte, ka naote jong atam in apute hi atam atam damdan nei hen lang le Pathen phattheiboh kachang uvin, ka u alen pen, ka u Haopu, ama jong hin dindoh peh leu kipa um inte. Kipa um inte. Kipa um in, tampi hi phon ding um in na apute hon, kei jong hi mi lunglhom kahi in, imacha hi kalunggel bangin houlimna jong kanei thei pon, kasei thei poi a. Ahivanga tuni nikho a ama kaga dindoh sah hel hel hilou va, nei ngailutna jal uva nabonchauva kin a nahung lhat ho hi. Insung mite hin thilpeh naboncha hung kinei le kanom mama jeng hile la, naheuvin nei jin jong ajou pon. Nei kithopin ho abangin sum le pai jong nei toh uvin, sacho jong na um uvin, ateng a le thasenga nungah gollhang jan kho a hi imu lou louva, teng a le ahung kalsong ho jan gena ding tomo ahi la jong hi, navale le uva genthei tah a, nom tah a na in mun uva nalupnau nahin dalhah uva, keiho ngailutna jal a genthei nahung thohna ho hi, Pathen anga nakisan diu hi, kei jong kakipah behseh in, nachung uva kipa thu sei jou lou kahin phong kit in ahi. Chuteng ahile, sei ding atam mama jeng in phat chu hung kino ding hin, keiho amasapen a in pansah diuva chu, pil le phang a chu, themcha kaga sei nom jeh a chu kahin sei hin, chuteng le api apu te ho, ei ngailu, ei ve a hung, ateng le u le nao te ho, nabonchauva jong houlimna nanei nom diu jong katahsan in, avel avel a phat kahin mu a kahin la a, kahung tin kit lou ding tah jeh a chu, kop le kai ja, chop lop ma chu kahin sei hin, khelna aum ahile, Pathen min in nei ngaidam tauvin kakipah e. Hello, hello, hello. Kipa um in, tuni nikho kiti, nikho pha, kichen nikho, golvah loupi tah, Pathen in eimansah thei jiuvin, amasa penpen in Pathen thangvahna ana peu te. Hibang gal le tol lai, ahilouleh kithatto, kimatto lai ja eihon, kichenna kin, ahilouleh kipana nikho te ho, inei thei jiuvin, avel vel in Pathen thangvahna ana peu tin, tuchun, kanu neuvin introduce eihin bol tan, Thangboi dinga hi a upa kahin, kei hi, kamin hi Hengou Lam, Hegou kahi e. Chuteng le keiho hi Manipur lama cheng kahiuvin, mi upa kahina kah in kei hi ina kaum da le, ina jong umlou khat kahin. Hitia chu kei jong hi gampam ngena kaum le, ka upan, kapa in hitabang kin ahin gonna dinga hin hetsahna jong eihin nei in. Hijongle, ina akium lou jeh chun, kakiboi le, kakiboi le jeh hon alungdon phat le aman, phone a eihin bol jeh a, hitia chu phone cha hijongle, kakihoulim jeh hon a, hitia chu ahina thei thei a, phone beh a hi kana kijahto jeh hon a, tunia hi kei jong hichan gei hi, naho lah a kahung jao thei ahin, insung kin ahin, hijongle, kipa um behseh jengin, khosung, vengsung ahin, nakingailutna ho, thil umdan hi kavetna ahile, nakingailu mong mong uvin, achengkhom ho nahiuvin, sah le lhanga, kho le veng ho nahiuvin, program ho kavetna ahile, kakipah lheh jengin, katha alum lheh jengin, kei ima hilou pen, Thangboi dinga a upa tah hijongleng, ima vang, kahung pang jou tapon, tuchung hi, kaumnau, agamlhat toh, gal le tol lai hi toh, keiho jong hi, agugu a kahung kithol uva, kahung lenglut tho ahi bouve. Ka gari chung jong hung ve leu chun, tu geiya ho, hospital tia katah uva, hiti bou a chu, kahung jam jou tho ahin, ngailutna neitah a chu, hiti chu ahin, kipa umin, kanu neuvin jong kipa thu avel vel in alom lom in hiti chun ahin sei jeng tan, ken jong avel in tuni kho a minister a eipanpi u, Reverend Father ahin, atohkhompi ho, Pastor ho ahin, haosa ho nahiuvin, chuteng le houbung lamkai ho nahiuvin, khojet kikhovei a sopi u le nao nabonchakei uva, ngailutna neitah a hitabang kin loupi te ho a hi neihung lhahpeh jiuvin ken jong, avel in, nachung cheh uva, kipa thu kahin phong e. Tuni nikho hi kipa nikho ahi jeh in, kahoulim lou a, kadindoh lou a ahile, kin hi lhing thei lou ding khat na, kamu in, mi lah a dingdoh thei jong kahipon, houlim thei jong kahipon, hijongle, kei jong kakipana vetsahna in, hiti chun imacha jong kanei poi, hijongle, kakipana vetsahna in, kanao Thangboi hi, agolvahna tuchung keiho insunga dingin ga kisei be hen lang le, hitabang kin kichenna ho hi apatna jong hung hi ding ahitan, kei jong jinei chanei kahitan, ken jong golvah kana bol jou tapon, Hiti chun ama hin ka naopa chunga hi hoitah a ka gel a ahile ka kipah behseh jengin, tunung tuban teng jongle, khosung veng sunga jong, insunga jong, hitabang ichenna kin loupi tah hi um jing hen lang, Pathen lungsetna chang hiu te, ti jong chu ka ga seidoh nom ahi, ka naopa hin apatna ahin sem ahin, tunung tuban teng jongle, hiche sanga hoi thei a, hiche sanga kipa thanopna, kichenna kinte ho jong aban neicha inei theina diuva, na upa keima in, ima hilou hijongleng, tuni kho a hi, mabana Pathen lungsetna ichan uva, Pathen phattheibohna ichan uva, kichenna kinte ho jong inei theina diuvin Pathen in eiumpiu hen, phatthei eiboh hen ti chu ka ga seidoh nom ahin, ken jong ka sei bangin, ka nu hung dingdoh intin hiche ken jong ngailutna jal a chu ima hi hijongle tuchung imachan jong ka hung pang jou tapon, belpheng neocha khat hijongle ka pe nomin, ka ngailutna vetsahna ti diham, ka kipana vetsahna ti diham, hiche hi ka naopa in nei hung lahpeh le chun kipa um inte. Nani ni huna hung ding un o. Ima hi hijongle ngailut tah a kan po hi jin hiche. Kipa um e, ken jong athil chu imacha ahipon kasei bangin kei jong ina um ing kating. Hiti chun boina ho, kem kisan ho, kin kigonna ho ahin hoitah in hung lha thei ing kating, hung pang thei leng ima jouse hi vet hoi lheh ding, lolhing lheh ding ahin hijongle, kei jong kasuhkhel, kabolkhel tamtah umin ipi hijongle, kanu kapa te ho in kibolkhelna ho nei ngaidam uvin lang, maban tengle hiche sanga ahoi jo le aphat jona a ken jong pan kahin lah theina dingin ken jong hapana kahung pan ding ahi ti chu kaga seidoh ahin, thil kipe chu imacha ahipon hijongle ngailutna neitah a ken jong kahin poh jeh a kanaopan jong ngailutna neitah a neisanpeh jin, kakipah in, hichan chu keima phat hung hinte, kaseikhel te ho kingaidam taute. Pakai ngailutna, o akidang e, thu le la in kasei jou thei poi. Ngailutna sangpen, lungsetna sangpen, neichan hi kei ding, o alou ding e. Phatthei na lo, nang ko ahi, lungin nei to tho, ka o nei suni, nang phatthei na, nel ka nei lai se, a Pathen nang bou. Pathen insung semdoh dinga Pathen in najan gop pon ahi. Hijeh chun Pathen insung chu itobang ham, Pathen chenkhompi thei insung chu itobang ham. Minu mipa tamtah in cha le naote adih ajon in, chapang chu Proverb in, Proverb bung 22 chang 6 na, chapang chu achonna ding dol a kilom in khoukhah in, chutile ateh geija, hichu donlouva akoi lou ding ahi, thi chan geija ahet jing jeng ding ahi, ti. Hijeh chun chapang kiti chu ikikhoukhah dan adih lou jeh in, mi tamtah in Pathen thua inchen sem ding hi hahsa akisah in ahi. Mipa tamtah in insung maicham a Bible asim in, houlimna akimang thei hih laiye. Mipa tamtah in ajinu chunga khut angam in taona amang thei hih laiye. Mipa tamtah in cha le nao agolto in, achung cheh uva khut angam in taona amang thei hih laiye. Pathen insung sem ding nahi jeh lhon chun, thil jouse nangnin nahin pat masat lhon lou ahile, nasun napah ho imacha bol lou ding ahi. Hijeh chun insung maicham kiti teng le, mipate hon langa tou ho, ticket kikah uva che kamu gai tan. Mipate, phatechan ngai ute, insung maicham kiti popo uva ahi, kani, maicham chu ahin semdoh u. Minute thekah a kipedoh bang. Hiche dihlou. Bible ve uvin, insung maicham, maicham sema numei nahet uleh, Bible a hin ve uvin. Koi ham, koi numei ham in maicham sem? Bible a um lou. Maicham kiti popo uva ahile Elijah, numei ham Elijah chu? Pasal chu. Abraham maicham, Isaac maicham, Noah jong maicham asem. Maicham sem ahi, pasal hi. Tua kona, Thangboi in jong, naloinu kijet tet a tao dinga nangan sese ahile, hithei lou ding, nan abul napat. Maicham kiti numei thekah ahipoi. Minu mipate hon het diu chu kadei. Igamsung uva kavetna ahile, insunga minu tao, tao, tao jeng mipan kibek lou. Ana kitaodoh uvo. Ana semdoh uvo. Kei hung kitaodoh u. Hung konta ging ta, hung sot kah na hung tao u. Hijeh chun mipaten insung uva maicham hi sem phatau hite. Phatecha maicham in patdoh teng uleh Pathen ilah uva hung chen. Pathen insung semdoh ding iti le, Pathen deija ama ikou uva, Pathen deija hiche insung chu isah ding angai. Tun, koi ham khat in, in eisahpeh gon la. Kei eidong le, carpentry tamtah in sa them go jing kati. Asa jeng di ve masa lou hel diu. Kei in ding sa ding ho chun, Pastor pu, Father pu, iti kasah ding. Adung ijat dei jam, vai ijat, itobang, itobang bang partition na dei jam. Iti bol ding nati am ti eidong. Kei idea chu, ka in chu asah diu. Tuni jong, Pathen insung sem ding nei jeh lhon in. Insung chu ahin phutdoh Pathen ahi jeh chun, hiche insung, in Pathen chenna, Christian insung semdoh na dinga chun, ahin phutdoh pa Pathen advice a insung isem diu ahi ti chu. Chomlam pen a iga kihil nau hin lang, hin phatna nanei lhon a, tahsa a jong, lhagao a jong, nangni adeh a, Boikim, ahin, Letminthang in, nahung inchen lhon a kona, nu le pa hung lhasam diu ahi, nu le pa lhasam ho a, nu le pa a kidepend behseh. Itobang mature kisa jongle hon ipa inu um lai chan a kimo lungmon mon. Len lang jong lungmong louvin nu le pa tahsan jouse a kithopi a insung maicham lam na ipi jongle insung hi changing ahung hi ding lou, kakineppi lhon in ahi. Hijeh chun tahsa le lhagao a na in phat lhon a, phatthei naboh uva Pathen in, chuteng le nakichenna lhon hi mi jouse lah a lha lhon in lang, nachang lhon a lhan lang, nahon lah a lha lhon jongle chun mi ja bou, mi ji khat nahi a, ahile mi i ati le ja thei lou ham. Nungah khat nahi a ahile min itin ja thei lou ham. Gollhang khat nahi le min itin ja bol thei lou ham. Nupa nahi a, minu khat, mi ji khat nahi a ahile min i ati le respect napeh thei lou ham. Nanga um ahi. Nangin naji nei chu nakija bol lou le, vannoi ja jabol nachan lou ding ahi. Hijeh chun Pathen jabol nachan a vannoi mite jabol nachan lhon a, hin phatna nanei lhon a Pathen malsomna nanei lhon na dingin, nachan lhon na dingin Pa Pathen ihoulimnau boncha diuvin tin, Thangboi te nupa ding le ahung kikhom cheng dingin avelin Pa Pathen phatthei eibohpeh tauhen. Ordained Pastor i um jeng uvem? Ordained Pastor, mipi langa kon, Pathen thaonu Ordained Pastor, Pastor Mon Chetri, may I request, taona inei diu hin a. Houbung upa ordain, houbung upa ordain, langa, te langa kon umin. Kipa umin. Maicham khat. Bonchauva i hung kalson lo nau. Jan hin Boikim blessing bol uve. Tunia ani lhon a blessing bol diu. Pathen henga phattheina thumpeh dinga i che u ahi bouve. Pathen henga amani hi phatthei thumpeh dinga che ahi jeh uvin i che lona pentah u tua hi man diu ahi. Hijeh chun koi tabang Letminthang le Boikim tahsan jong phatthei boh chang lhon hen lang, lhagao in jong phatthei boh chang lhon hen tia panla nom jouse hall in sunga hung lut dingin kahin ti. Maicham kiti hi sapten altar akiti, atiuvin. Hiche maicham kiti hi Abraham in ana semin, Isaac, Jacob in ana semin, Noah te ho, Mose te ho ana sem uvin. Hiche maicham a hin kelngoi hi tahtah, bongnou hi tahtah, vapal hi tahtah, hiche maicham thilto hi ana pe ji. Tunia hiche maicham thilto khel a chu Pakai maicham a hi chondihlou sum le pai te i ga se khom ji. Hiche sum le pai te i se khom u hi maicham ahipon. Tunia maicham i bol louna pentah u hi Thangboi teni nupa, amani dinga nang le Pathen kikah a palaja, amani le mipite kikah a palaja kei kahung pan bou ahin. Pathen le amaho kah a vang thumpeh ding nangho nahi. Vang nathumpeh u aphutchenna maicham thilto. Hiche Pakai maicham thilto a Pathen lunglhai jeh le i Pakai Jesu Christa ana thi lou ding. Juda te maicham a gan tam, gan thisan tamtah peh ana lunglhai. Vapal tamtah peh akilha tai. Kelngoi tamtah peh ana kithat. Ahivangin gan thisan a Pathen lunglhai lou. Vapal a lunglhai lou. Maicham a gan thisan tamtah a Pakai lunglhai ding. Pumgo thilto a lunglhai lou. Hijeh a chu thilto a hi Pathen lungna chamkim lou. Alungna chamkimna pen chu, nalungthim pa chu, amani blessing bolna dinga napeh pa joh chu maicham dih. Hijeh chun tunin lungthim gil tah cheng khat le le jongle amani Christian insung, Pathen chenna insung ahin sem lhonna dinga, amani dinga taona lungthim gil tah a na manpeh diu chu, hiche chu maicham ahi. Hichun naote ni lang hin, doh lhon tale chun phante. Pathen jana bonchauvin ding utin, Ordained Pastor, Pastor Mon Chatri, Pastor Philip Munda, Upa, Elders Philip Munda, Pastor Chunglal, aru Pastor Sanglen, Upa Seilam, khut man na nei utin, mipite jousen jong, hiche ichate ni, itute ni, isopite ni u hin, nupa hinkho dihtah in man lhon a kichenna lhon hi jabol a um a, thi chan geija ahung pan lhon a, Pathen chenna insung, Christian insung dettah in sem lhon theina dingin, Pathen henga vangthumpehna, kithopina ibonchauva taokhomna iman diu ahin, ibonchauvin taokhom utin, taojona chu keiman hin sem tang kate, tao ute. Hallelujah, hatchungnung pen Pau Abraham Pathen, Isaac, Jacob Pathen, ka Pathen. Khangluite kingaina, phat le tuni dan tah phat na, hiche kachate ni diuva Pakai, tahsa le lhagao a hin phatna nei lhon a, lhagao a jong hin phatah a hung hin uva, tahsa le lhagao a phattheiboh achan theina diuva, na houbung mithengte ho le nangma thaonu chang ho Pakai, achung uva khut kahin lam uva, amani a dinga kahin thumkhom nau le kataokhom nau, pha nati banga nangman neilolhinpeh diuvin, hicheng a chu ihuhhingpu ka Pakai Jesu Christa mina kathum ahi. Tou hite. Hichan chu tuni, tuchung kinai thupi ngai le maicham kin bol chan theng tin mi, mi na suhkhel um a le Pau Pathen in ngaidam tauhen. Ana ma hi tivin, tuni jong ha on ve tan. Phat lon lam na nai tan tin. Nu le pa, nungah gollhang, pa mam ho, u ja sun tan tin. Thing jong le, ata le, atong le, tham le ho chu, pa mam ding. Adang se jikin a se hi jevin, hiche mun in ding hi, Pathen mina, avel a kitem na um hi. Jidon khom na diuva, keima lhasam tah in taona kanei ding ahin. Nao chena, keima geldoh hi tivin, keima odin taona hin nei ding kate. Hallelujah, hijing ka pa Pathen, tuni nikho neipe ho, ngancham ho. Pakai. Tuni nikho a, hitobang, kin theng dan theng a, jineina phat ho, ahung umdoh ho hi, kagel a hile, keima tah jeng jong kakipah in, hichan geiya lampi pha in gonpeh uva, gelphah louhel a in neite ni jong, achalen pen, hiche lai mun a. Pa apni loi dile tu bhal hobo, Thangboi in eiga san le pa mun te. Miten, ami sunga houbung miten, ikithukhom nauva ipan athei pen u, memento khat in kisempeh in, hichu semdohna in nei inge katin. Believers Eastern Church, Borjon, Gambih, Karbi Anglong, Assam, kipa thilpeh. Hiche kipa thilpeh hi gollhang le Minthang Thangboi Sharma le nungah Moineikim Haokip, Boikim Haokip, amani hi date 8/1/2025 nikho hin Pathen houdan thenga kikhopsuina aneina lhon chunga BEC Borjon Gambih sunga houbung miten kipa thilpeh manlutah kipe ahi. Christian insung nom semdoh ding Pathen in phattheiboh jing lhon tahen. Pastor C Changsan Gambih Pastor, Pa Hengam Haokip Gambih Chairman, Pa Kaihen Changsan Gambih Secretary. Jing lah pi leu pa mun te. Ana laiya kana chen khom lai uva chu, he pa, iti. Kisah dan chu. Tuhin ka sopi, Pathen phattheiboh chan a lai gilga. Chapa mel kimu masat pen. Ka pa min la. Ahi, ama. Pathen lungdei a hin koi theina dinga. Kipa vetsahna le, chuti le vangthumpehna a, apen pon ve, rah ve pi ding ka dei pi ahi. Ken kan sim phong ding. Gollhang Letminthang le nungah Balkim in Pathen houdan thenga jineina nahin nei hon, nachunga kahin kipapi nau vetsahnan hiche ngailut mangmo thilpeh hi kahin peuve. Pathen in phatthei naboh jing hon tahen. Ahin peh a Pa Seithang Kilong le a insung mite. Kipa e. Pathen in phatthei naboh jing hon hen. Pathen jana a kon keima hung tauving kate. Ngailutna le lungsetna dimsetna eingailu uva le eikaihoi jing uva, Apu Abraham, Isaac, Jacob Pathen. Hi ankong um ding hitam. An neh ding hi, a inneiten adei dan chu ahile, ahung jousen, tui ta le tui ta hile, an hi neh sung. Ai, khana pina khat lai ta, guys. Emila, Emila. Ai, sa. Hello, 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 hello. Hello, hello, hello. Hey, pha, pha, pha.